¿Te imaginas hacer esta mini rosita sin cortar la cinta ni una sola vez? Hoy te revelo cómo usar este listón para crear esta belleza de forma rápida y súper fácil. ¡Empecemos ya! Toma una pieza de cinta naranja, con estas medidas. Sella los extremos con el calor del fuego. Con el lado opaco hacia arriba, aplica silicona y dobla la punta hacia abajo. Pegar. Coloca el dedo índice para marcar la distancia y doblar la cinta hacia abajo. Aplica una gota de silicona. Pegar. Dobla la cinta hacia la izquierda. Aplica una gota de silicona. Llevar la cinta hacia arriba. Pegar. Listo el pétalo 1. Marca la distancia con el dedo índice. Doblar la cinta hacia abajo. Aplica silicona. Pegar. Doblar hacia la izquierda. Aplica silicona. Doblar la cinta hacia arriba. Pegar. Listo el pétalo 2. Repite el mismo procedimiento con el resto de la cinta. Con el lado satinado hacia arriba, aplica silicona. Coloca la brocheta. Enrollar y presionar con los dedos. Aplica silicona en el segundo pétalo. Seguir enrollando y presionando. Que pegue bien. A partir de ahora, aplica silicona y no presionar. Solo enrollar. Si te va gustando el tutorial, te pido por favor que me regales un like y te suscribas. Gracias. Corta la brocheta. Haremos las hojas. Dobla en dos la cinta verde.
Cortar en forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el calor del fuego. Hacer un pliegue en esta parte de la hoja. En total son 2 hojas. Aplica silicona en la parte satinada. Pegar debajo de la rosita. Repite lo mismo con la segunda hoja. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!